Свят, свят, свят Господь Саваоф, исполн небо и земля слави Твоея. Благословено царство Отца и Сына и Святого Духа, sada i uvijek i u vjekove vjekova. So
zemljenoga, kako ćemo nositi sliku nebeskoga. Čitanje Svetog Evanđelja od Marka. Slava Tebi, Gospodi, slava Tebi. Pazimo! U vrijeme ono izađe Isus iz krajeva Tirskih i Sidonskih, dođe na more Galilejsko, kroz krajeve Dekapoljske, i dovedoše k njemu gluha i mutava, moljaku ga da metne na njega ruku, i uzevši ga iz naroda na samo, metnu prste svoje uši njegove, i pljunuši dotače se jezika njegova. I pogledavši na nebo, uzdahnu i reče, Efata, to jest otvori se. I odmah mu se otvori sluh i razriješi se sveza jezika njegova, i govoraše pravilno, i zabrani im da nikome ne kazuju. Ali što im on više zabranjivaše, to oni većma razglašavahu. I veoma mnogo se divljahu govoreći, sve dobro čini, i gluhe čini da čuju, i nijeme da govore. Reče Gospod judejima koji mu dođoše, zaista, zaista vam kažem, ko moju riječ sluša i vjeruje onome koji me je poslao, ima život vječni i ne dolazi na sud, nego je prešao iz smrti u život. Zaista, zaista vam kažem da dolazi čas i već je nastao, kada će mrtvi čuti glas Sina Božijega i čuvši ga oživjeće. Jer kao što Otac ima život u sebi, tako dade i Sinu da ima život u sebi i dade mu vlasti da sudi, jer je Sin čovječiji. Ne čudite se tome, jer dolazi čas u koji će svi koji su u grobovima čuti glas Sina Božijega, izići će oni koji su činili dobro u vaskrsenje života, a oni koji su učinili zlo u vaskrsenje suda. Ja ne mogu ništa činiti sam od sebe, kako čujem onako sudim, i sud je moj pravedan. Jer ne tražim volju svoju, no volju Oca koji me je poslao. Slava Tebi, Gospodi, slava Tebi. Miluj, Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj. Još se molimo za milost, život, mir, zdravlje, spasenje, pohođenje, oproštaj, otpuštenje grijehova, slugu Božih sestara, svete obitelji, amen. Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj. Još se molimo za okupenje duša, osnovnih slugu Božih otaca, braći, srodnika naših i prvijeka, osnovnih pravoslavnih hrišćana, koji ovdje služno uživaju, i novopredstavljenih monaha Antonija Božidara, Jovan Aleksandra i nekovrsti svakih vijekov i nevoljni. Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj. Spasi, pomiluj se, stidi, spasi, da sačuvaj Božju blagodaću Tvojom. Gospodi, pomiluj. Oglašeni glave svoje prikvorite Gospodu.
pravoslavni rodac hrišćanskih hitarih sve priložnike sveta viteljove, da pomene Gospod Bog u carstvu svome, svakda sada i u vjekove vjekova. Vas i sve pravoslavne hrišćane, da pomene Gospod Bog u carstvu svome, svakda sada i u vjekove vjekova. Sina Božjeg, jedinorodnog od Otca, rođenog pre svih vekova, svetlost od svetlosti Boga, istinitog od Boga, istinitog, rođenog, a ne stvorenog, jednosušnog Otcu, kroz koga je sve postalo, koji radi nas, ljudi, radi našega spasenja, stišao s nebesa i oplotio se od Duha Svetoga i Marije Djevi, postao čovjek. Svetoga Duha da bude sa svima vama. I sa duhom tvojim. Gori imajmo srca. Imam i ko Gospodu. Zablagodarimo Gospodu. Dostojno i pravedno jest, poklanjam ti sja Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu, Trojice jedino slušnjej i slavi Tvoje ja, Osana Bogišnji. Uzmite, jedite ovo tijelo moje, koje se radi vas i zapuštenje grijehova. Amin. Pijte snje svi ove krv moje novoga zavjeta, koja se radi vas i radi mnogih proliva, zapuštenje grijehova. Tebe pojem, Tebe blagoslovim, Tebe blagodarim, Gospodi, dostojno je svakovo istinu, blažiti Tja,
spasa našega Isusa Hrista, sa svima vama. I so duhom tvojim, Oče naš, iže jesi na nebesje, da svjatica imja Tvoje, da pride carstve Tvoje, da bude volja Tvoja jako na nebesi i na zemlji. Hljeb naš nasušni daš nam dnevni, Mir svima. i duhovi Tvojemu. Glave svoje priklonite Gospodu. Prijateljišće Siri, i stranih predstavateljice, skornjašćih radoste, obidi mi pokroviteljice, zriši moju bjedu, zriši moju skor. Njegova mi, presvjataja Bogorodice, prosvjetim ja svjetom Sina Tvojego. Aliluja, aliluja, aliluja. Sa strahom Božijim, vjerom i ljubavlju pristupite. Blagoslove kradi mojim ja Gospodnje, Bog Gospod, i javi sja nam. Braći i sestre, koji se pripremaju se do tajne pričešća, postoje molitvom da je blagoslov da se pričesti, pristupi ponavlja sebi riječima. Vjerujem Gospodi ispovjedam da ti zaista Hristos, Sin Boga živog, koji si došao u svijet grešnih i spasitelj, koji sam tebe vjerujem. Još vjerujem da ovo samo prečito tijelo, to je samo prečitna krkva, to da ti se moli pogleda, prosti i sve rješenja, da je potiviše i negotično. Učinjene riječi, djelom svjesno i nesvjesno i dostojno da se ja osuđen pričesti. Prečistim tajnama tvoje dopuštenih grehom i je život vječni. Amin. Evo pristupom žanskom pričešću, sazvati i slavljenim pričešćem, jer si ovim koji spalje ne da stolje, već možete i svake nečistote. Vrijeme da nas svijem boli za pričesti kad tajne tvoje, i neću kazati tajne neprijateljima tvoje, niti ću ti dati cijeli Juda, već kao razbornik ispovjedam te pomenem Gospodu carstvu svom. Neka mi pričešćivanje prečistnih tajnama tvoje Gospode, ne bude nas sudi ili nosudi, pisni se rijednih duše i tijela. Amen. Spasi Bože narod svoj, blagoslovi nasljeđe svoje. I tijekom sveti istini, i jakom duha nebesnako, objetovno vjeru istinuju, nerazdjelje i trojice, poklanjajem se, tamo nas spasla je. Svakda, sada i u vjekove vjekova. Amin, da ispunjaša usta naša, hvaljenija Tvojego, Gospodi, jako da pojem slavu Tvoju, jak Gospodobilje si nas pričasti.
Святим Твоим божественным, бессмертным и животворящим тайнам соблюди нас от Твоей святыни, безден поучат и ся правде Твоей. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Mi koji smo primili božanstvo i svete prečiste veze nebeske životvorne, strašne Hristove tajne, stojeći smjerno dostojno zablagodarimo Gospodu. Господи, помилуй. Аминь. U miru iziđimo, Во имени Господни. Gospodu se pomolimo. Господи, помилуй. Gospodи, ti blagosljenjaš one koji tebe blagosiljaju, svećaš one koji s tebe uzdaju spasi, narod svoj blagoslovi nasilje svoje. Čuvaj punoću crkve svoje, sveti one koji ljube krasotu doma Tvoga, ti proslavi božanskom silom Tvojom. I ne ostavi nas koji se tebe nadamo, darovi svijetu Tvome, crkvama Tvojim, sveštenicima i svima ljudima Tvojim. Jer svaki dobri dar i svaki savršeni poklon od ozgoja silazi od tebe, Oca svjetlosti. Tebi slavu i blagodarenje i poklonjenje uznosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvijek vjekove vjekova. Amin. Budim ja Gospodnje, blagosloveno od ninje i do vijeka. Blagoslov Gospodnji neka dođe na vas, njegovu blagodaću čovjek poljubljiv, svakda sada i uvijek vjekove vjekova. Amin. Slava tebi, Hriste Bože, nada naša, slava tebi. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu i ninje i prisno i во vijeki vjekova. Amin. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Vladiko sjati blagoslovi. Hristos istiniti Bog, naš molite vam rešite svoje matere, sveti slavni svekolnih apostola, svetog oca našeg Jovana Zlatousta, arhijepiskopa Carigradskog, svetog oca našeg Filata ispovjednika, episkopa Nikomidijskog, čiji spomen vršimo, sveti srpski prosvetitelja i učitelja, Simeona Mirotočevog, svetitelja Save Arsenija Maksima, Vasilija Ostroškog, Petra Cetinskog, Nikolaja Žičkog, svetog velikog kralja Stefana Dečanskog, svetog velikomučenika kneza Lazara Kosovskog, svetomučenika kralja Jovana Vladimira, prepodobnih bogonosnih otaca naših Petra Koričkog, Janiškog, Prohora Pčinskog, Naumokrijskog, Justina Ćelijskog, prepodobnih matera naših Anastasije Paraskeve, Evgenija, Angeline, Jelene, svetih pravednih bogotaca Joakima i Jane, i svih svetih nas pomiluj i spasi, kao blagi čovjek te ljubi. Amin. Molimo svetih otaca naših Gospoda Isuse Hriste, Bože naš, pomiluj nas. Amin. U ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Ne daj, majko naše, nebo tuđinu, Gračanicu, Prizren, Kosovo, Metohiju, ti si nama, majko, nada jedina, presveta, prečista, vladičica. Ljeviška, majka Božija, Ljeviška, majka Srbinova. Arhangeli sveti u tebe gledaju, dečanski monasi